Teka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi mukurikira ibiganiro n'amakuru tubandanya gushikiriza kuri imbonesha kure. Umwanya rero uba yagezweho muri aya masaha mugiye gukurikira ibiri mw'ibaruwa yitwa iti Jumirara Niyombare ubigenza gute ngo ubuzitiro ndayishimiye. Muraza gukurikira ibirimwo nibihejeje gutangazwa na Pacifique Ninazwe ku rubuga rwiwe, mukaza kumenya rero byinshi bitandukanye biri muri iyo baruwa. Ndagusaba rero kugira ngo ntuze gucikwa, fyonda kuri subscribe canke sabone niba utari wafyondako, wibuke no kubisangiza bagenzi bawe kugira badacikwa n'amakuru dushikiriza kuri imbonesha kure. Nibiri mw'ibaruwa Pacifique Ninazwe yandikiye Generale Niyombare, ni ibaruwa rero isozera igira iti Pacifique Ninazwe kwa 27/0/2024, ikaba itangura igira iti Mon Generale, maze igihe niyumvira impamvu Perezida Ndayishimiye amaze imyaka 3 n'igice akoresha ingufu ziwe zose kugira badutahane mu Burundi. Intumwa zararungitswe kukurondera biranga, ubu naho uriko wambikwa ibinyoma byose bishoboka. Ndayishimiye agize ku rugero rwo guheba inyungu zihambaye z'igihugu no kwinjira mu ntambara n'ikindi gihugu arondera wewe. Iyo ariko aravuga aragira ishavu ryinshi cyane tukumirwa. Ubwo nta banga uduhishije rituma Ndayishimiye yumva ko atashobora kurongora igihugu atabwifise. Ibaruwa Pacifique Ninazwe ikabandanya igira iti uti kubera iki mvuze ko arondera wewe. Urutonde yatanze mu Rwanda rw'abantu bategerezwa gutanwa mu Burundi rurika abantu 34 bagirizwa ko bagerageje gutembagaza ubutegetsi muri 2015. Bamwe n'abasirikare n'abapolisi mwari kumwe kuwa 13 kwezi kwa 5 2015. Abanyapolitike bazwi abaharanira agateka kazina muntu binabamenyesha amakuru. Abo bantu barazwi ko bari mu bihugu bitandukanye nka Canada, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Tanzania, Ubufaransa, Ububirigi, Rwanda, Budagi n'ahandi. Leta ya Ndayishimiye ifise amakuru ko boba uri mu Rwanda, ibindi bihugu byose abo bantu bari mu ntangorane biteye Ndayishimiye. Igihugu cyonyine atuka uko bukeye uko bwije ni kimwe gusa, ari naco yibaza kurimwo no Rwanda. Ico nico cerekana aho ugeze kumubuza amahoro. Iyo baruwa ya Pacifique Ninazwe ikabandanya igira iti Mon Generale, ni kubera iki Ndayishimiye akwitirira umuhari Rede Tabara kandi abizi neza ko atacu upfana n'uwo muhari. Tabara yatangwe yitwa Fronabu Tabara muri Rusama 2011. Amasanamu yayo ya mbere yerekanwe na televiziyo y'Ubufaransa France 24 muri Munyonyo 2011. Abagwanyi bayo bari muri Haut Plateau za Uvira muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Ico gihe wewe watwara ibiro bikuru by'igisirikare cy'u Burundi, General Ndayishimiye nawe yari umuyobozi mwishikira mu biro vy'umukuru w'igihugu ajejwe ibibazo by'igisirikare. No kuvuga ko mwari abategetsi bavugana ikibazo ca Fronabu Tabara. Ico gihe duhishurire ico mwayaze, yoba yarakwagirije ko utwara igisirikare cy'u Burundi kongera ugatwara ikiroberi. Igitero ca mbere ca Rede Tabara mu Burundi cabaye muri Kigarama 2014 mu ntara ya Cibitoke. Rede Tabara yateye iva muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Ico gihe wewe watwara iperereza ry'u Burundi, Ndayishimiye nawe atwara Sobujeya. Hari ico mwoba mwarayaze ca Rede Tabara twoba tutazi. Iyo baruwa ikabandanya igira iti maze guhunga igihugu waratangajwe ko ubaye kizigenzo umuhari Forebu wari ugizwe n'abasirikare banse ihonyangwa y'ubwirizwa shingiro muri 2015. Nimba atari jewe noba ntabizi, nta gitero ca Forebu mu Burundi ndigera numva kugeza ubu. Makuru nagiye ndaronka yari yigeze kuvuga ko hariho abagerageje guhuza Forebu na Rede Tabara ngo zije hamwe, cyane cyane mu gihe iyo mihari yose yari ifise ibirindiro muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Makuru mfise yemeza ko bitigeze bishoboka. None no kubera iki Ndayishimiye kwitira Rede Tabara? Ko bari ukutamenya hoba hari irindi banga azi tutazi, canke ni ikinyoma akoresha n'impaka kubera umubujije itiro?
Pacifique Ntazwe akaba yabandanije agira ati mon general mu buzima bwanje naragize amahirwe yo guhura nawe inshuro zitatu muri 2011 canke muri 2012 barahuriye muri exposition yari kuri Centre Culturel Français akanya gato twaganiriye nakumvanye ivyumviro bitandukanye n'ivyo nahora numva n'abandi bahoze bagwana muri CNDD-FDD na cane ko ari intwazagabo yugurutse kandi idatinya kwerekana ibitameze neza. Uyu munsi naratangaye kumva chef d'état major w'igisirikare yamereza ubusumwa buri mu gihugu nk'uko na twebwe twabivuga. Mu ntango za 2014 twarahuye dusohotse inama kuri Hotel Amardier sur Sardine ho twaganiriye akanya. Ico gihe wari charge de mission mu biro by'umukuru w'igihugu, aho naratangaye rwose kuko ibibazo by'igihugu habivuga mu majambo dukoresha muri societe civile. Ndibuka ijambo nakubwiye nti mon general uragaba imvugo wewe izogucisha umutwe, ya kabiri weho ko ubivuga ukaba ukiriho. Niko wanyishuye ati jewe sico kimwe kuko sindi general ntaco bontinyira. Waciye witwengera wumvise inyishu yanje. Uwo munsi nyene waciye ngenwa guserukira Burundi muri Kenya. Sinatangaye natahuye ko bashimye kukwigiza kure. Irya gatatu ntaco ndarivugako, ariko naho nyene wari wa wundi nyene wewe umuntu akuganirije naho haca imyaka 5 mutavuganye asanga ukiri wa wundi nturi mahindagu. Abakuzi bose barakumbwiye nk'umugabo atihindukiza mw'ijambo énorme de principe. Ubwo abo mwahoranye ku rugamba sico baguhora ko ndayishimiye mwasanga urugamba akaba kuzi ukomeze. Nigiki atinya kiri muri wewe ku buryo abona ko tazigera aronka amahoro. Iyo baruwa ya Pacifique Ntazwe kuri General Niyombarika bandanye igira iti mon general warambwiye umubabaro wakuranye wo kwicirwa umuvyeyi wawe mu 1972. Warambwiye amagorwa wagize mu nyuma be n'ubutwari muvyeyi wasigaranye yakuriranye maze akurinda urwanko. Warambwiye ingene bimeze gukura ubona wakwiciye so agakunyaga mu nyuma ugasanga yagwa lift mu modoka yanyaze so. Warambwiye ingene wagiye uriga kure yaho uba kugira abigishwa bawe ntibamenye ko uri umuhungu wa Niyombare Paul. Warambwiye ingene wafashe ingingo yo kuja ku rugamba, ingene wataye akazi wahembwa neza muri Onatel uca mw'ishamba. No kuvuga ko abigisha amacakubiri bafatiye ku vyago vya kahise ataco bafise bitwaza cabababaje kukurusha. Warambwiye urukundo wakunda Perezida Nkurunziza. Warambwiye ko wanabaye iwe mukiva ku rugamba. Igihe cose twamuvuganye ko bamwita ton frère canke umuvukanyi. Nuko ndemeza ko mu butegetsi bose bahoze muri CNDD-FDD tumaze kuganira we wa mbere vuga neza Nkurunziza. Muri Ruhuma 2015 nk'umukuru w'iperereza bari mu kibanza aba general nka bose bifuza mu Burundi. Nyuma amezi 3 gusa muri ico kibanza bari bahozwe yorandekera Perezida Nkurunziza umubwira ukuri ku ngaruka z'ikiringo ca gatatu, naho rero atashimye kukumviriza mbere akanagukura utaraririye. Byavuze byose byarabaye. Ikiringo ca gatatu catumye amakungu hakura icizere ku Burundi, cabyaye n'injyane zikomeye mu gihugu, casubije inyuma Burundi mu bintu vyose. Ikiringo carangiye gihitanye ubuzima bwa Perezida Nkurunziza atari agisohoka imbibe, bituma agwara ntiyashobora kuja mu bitaro bikomeye. Hari amakuru avuga ko abo yizeye bashobora kuba ari nabo bamuhemukiye ku munota wa nyuma. Ico abagomyabanga benshi batabwirwa kugeza ubu nuko urwandiko warungikiye Nkurunziza rwatomora neza ko ruri mu ntumbero yo gukingira ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Uratomoreye Nkurunziza ko ku neza y'igihugu, ku neza ya CNDD-FDD no ku neza yiwe atabo kwitoza ubwa gatatu. Rurya rwandiko abanywanyi ba CNDD-FDD barakwiriye gusubira bakarusoma maze bakirabira agaciro k'impanuro wari watanze. Pacifique Ntazwe rero akaba yabandanije agira ati mon general hari akabazo nakwibarije nti
kubera iki ku wa 13 ukwezi kwa gatanu 2015 uvuze ko uhagaritse Nkurunziza Pierre ariko utahagaritse ibwirizwa shingiro? Handi hose iyo habaye kudeta ibwirizwa shingiro niryo bihutira guhagarika. Nakubajije ingene wari gutwara igihugu kandi wagumeje ibwirizwa shingiro ishiraho izindi nzego, wanyishuye ko intwazagabo irahira ko izogwanira ibwirizwa shingiro. Wambwiye ko igikorwa cawe cari gitumbere kugwanira ibwirizwa shingiro nk'uko wari warabirahiriye nk'intwazagabo y'u Burundi. Reka nsubiremwo amajambo yawe uko wayambwiye. Sinigeze ndota gufata igihugu, intumbero yacu yari iyo gushira Nkurunziza imbere y'ubutungane agasigura impamvu yahonyanze ibwirizwa shingiro ryamushizeho. Wambwiye ko wari wubaha inzego z'igihugu kandi ko ibwirizwa shingiro ari ryo ryavuga uwuheza akarongora igihugu mu gihe umukuru w'igihugu ahemutse. Mu ncamake wewe watahura ko Nkurunziza ahemutse ari gusubirirwa n'umukuru w'inama nshingamateka nk'uko ibwirizwa shingiro ryabivuga. Pacifique Ntazwe akaba yabandanije muri iyo baruwa agira ati: "Mon general, abagutuka no munsi suko bakurusha gukunda Burundi barabwiguze aho waja ku rugamba. Abagutuka bakurusha kumenya amagorwa y'abahutu muri kahise, so yarishwe n'ivyanyu biranyagwa mu buto warabaye muri Paripehutu, mu nyuma wabaye chef d'état major wa mbere mu gisirikare c'u Burundi. Ibibazo by'amoko mu Burundi urabizi neza, bakwagiriza guhamira ubutegetsi bibagira ko benshi bahemutse kugira baronke ikibanza wewe wari usanganywe. Iyo ukunda amaronko bari kunuma nawe kwigumira mu munyenga w'ubutegetsi, nta n'uwo kuvuga ko akunda Nkurunziza kukurusha." Aho Ndayishimiye na bagenzi be basinye ikete ryo muri Munyonyo 2014 ntiwarimwo. Nkurunziza yakugeniye kurongora iperereza nk'umwizigirwa, yarazi ko atigera mubesha. Si ubutwari bovuga ko bakurusha kuko no ku rugamba wamye uri indongozi yabo nka commandant de region. Mabanga menshi barimwo uyu munsi nayo wabatanguriye. Barundi bamaze imyaka 9 batumvise ijwi ryawe, ngo hari benshi banyandikira bambaza ko ukiriho. Hari n'abavuga ngo mbe yemwe azodutabara ryari? Kurya hari abagutuka niko hari n'abagukunda. Jewe sinje kukubaza ngo uzodutabara ryari, kuko nta muntu umwe yoshobora gutabara igihugu wenyene. Ico gikorwa ni ca twese. Jewe mfise ikibazo kimwe gusa, tubwira iryo banga Ndayishimiye kuzi ko rituma ubuzitiro kandi winumiye. Jewe iyo ariko arampama ndagerageza kubitahura. Babiye ubutegetsi ingoma nshira ahabona aramubaza, ariko urugero aguhama nta wundi n'umwe aruriko. Generale va mu gacerero duhe iryo banga ryawe. Pacifique Ntazwe rero akaba yahejeje iyo baruwa yandikiye Generale agira ati: "Mu kurindira ko umpa inyishu ndasabiye umugisha ku mwana waguhaye indaro kurinda abaguhama. Sintahura abavuga ko bashize Imana imbere bagahama wabahunze. Bari bagiye ko iyo Mana izi gutabara impunzi, bari bagiye ko Yezu canke Yesu Kristo bavuga ko bemera yahamwe n'umwami agahonga akiri uriyoya. Bari bagiye ko ibwirizwa ry'Imana ritegeka gutabara abahamwa. Bari bagiye kandi ko bishika Imana igahana abakomeye nk'umwami Herodi, maze bakagenda basigarwa ruyoya rutagira inguvu. Imana ihangaze uwagutabaye." Yari Pacifique Ntazwe ku itariki ya 27/0/2024. Ivyo rero nivyo biri mu ibaruwa Generale Niyombare yoba yarandikiwe bikozwe na Pacifique Ntazwe. Nkuko twabitangwe gira iti ngo Generale Niyombare ngo bigenza gute ngo ubuzitiro Ndayishimiye. Nivyo vyari birimo rero twari dushimye kubageza ko kugira ngo mumenye ibiriko biravugwa. Reka tubandanye rero kandi kuri urubuga rwa Pacifique Ntazwe rwa Facebook, aho yagize ati: "Imyaka 11 irarangiye isoko nkuru ya Bujumbura ituriwe. Iyi soko yangana n'ica gatanu c'ubutunzi bw'u Burundi nk'uko abahinga babivuze. Kugeza ubu nta matohoza n'ukuri arigera akorwa, naho hari ibimenyetso byinshi n'amakuru yagiye arasohoka byerekana ko isoko yaturiwe." Umushikiranganji w'intwaro hagati w'ico gihe Edouard Nduwimana mbere y'abashingamateka yamenyesheje ko isoko yahiye ku bugombe bw'Imana kugira turonke ya kijambere inyuma y'imyaka 11
kirakurikira. Habuze iyo soko bacari umusaka, ntawo kwibagirwa ko muri ivyo bihe bitoroshe igihugu c'u Rwanda arico conyene canyarutse gutabara kirungika indege y'igisirikare c'u Rwanda kuza kuzimya indege yashitse vyayangaye mw'isoko, ariko yarafashije ko umuriro utandukira izi nzu zari hafi y'iryo soko. Twibwe kandi ko kizimyamwoto imwe rudende yari ikomeye mu gisagara ca Bujumbura agiye gushika itevye, yari yibereye kuzuza amazi muri pisine ya General Bunyoni no kuvomera amashurwe na gazo ku rugo rwiwe mu Gasekebuye. Bunyoni cari igihangange kidasanzwe c'ico gihe, ngabifuza gusubiramwo inkuru twabahaye ijanye n'iturirwa ry'iyo soko tugiye no kuyibagezaho. Mu gitondo co wa 27 ukwezi kwa mbere 2013 Bujumbura, ico gitondo rero abugura radio ico gitondo bumvise umukuru wa Locombe Gabriel Rufyiri semerera kuri radio Bonesha yari gatabariza isoko nkuru ya Bujumbura, yasaba abategetsi kunyaruka mu gisagara ca Bujumbura kwirabira ivyari biriko bibera ku isoko nkuru. Yasaba ko hafatwa ingingo zihuta zo kuzimya no gukingira igisagara cose. Yabaza iyo kizimyamwoto iri, kukamo rero katumye abantu benshi cane bashwa baduka mu mihingo yose y'igisagara biruka kuraba ibiriko biraba. Ikirere cari cuzuye imyotsi, imbeya z'umuriro zariko zirarigita isoko. Abarinda baragerageza no gusohora ibidandazwa bahambije, abasoma barahatoreye akajisho. Umuntu rero yarasohora ivyiwe, asubiye kuzana ibindi ugasanga ivyo yasohoye ubwa mbere vyagiye. Uwo munsi wari uteye ubwoba, wari uteye agahinda, hari abahaburiye utwabo twose basubira mu busa. Ese kizimyamwoto yari irihe? Uwo munsi igisagara ca Bujumbura cari gifise ikiduga kimwe co kuzimya umucanwa n'ikizimyamwoto. Ico kiduga cabikwa mu gipolisi kijejwe uruza n'uruza mw'ibarabara canke PSR. Kuva aho cabikwa gushika kw'isoko nkuru ya Bujumbura rwari urugendo rudashikana iminota 7, ariko haraciye hafi amasaha 2 isoko ririko rirasha kizimyamwoto itarashika. Ikinyamakuru Iwacu canditse ico gihe ko ico kimodoka catevye kuboneka kubera cariko kivomera amashurwe na gazo vy'umwe muri ba generali b'ibihangange ba CNDD-FDD mu Gasekebuye. Bamwe bavuga ko aho hantu ho bari kwa General Alain Guillaume Bunyoni rero mukozi mwishikira mu biro vy'umukuru w'igihugu, chef de cabinet civil du président de la République. Ico gihe kizimyamwoto rero yagiye kuboneka vyayangaye, gutyo rero isoko yarahiye iratokombera atagitabara. Ubwoba bwari bwinshi ko umucanwa ushobora no gutandukira inzu zegereye isoko, maze n'igisagara ca Bujumbura cose kigahava gifatwa. Igihugu c'u Rwanda nico carungitse indege y'akajugujugu yafashije kuzimya kugira ngo umucanwa ntutandukire izindi nyubakwa. Benshi rero baracibuka n'indege y'akajugujugu y'u Rwanda yaza irayora amazi muri Tanganyika ija kuyasuka hejuru y'isoko yari kirasha, ahantu ho umucanwa wagiye kuzima, ariko ntacari gisigaye. Ibara ryaza ryaguye. Mu bisanzwe u Rwanda batabaye igisagara kubera n'ibindi bice bya Bujumbura vyari gusha. Vyabonekaye ni vyinshi cane, ibidandazwa biciye miliyaridi 68 vyarahononekariye, amahera angana n'imiliyaridi 7 yarahazimanganiye, hatibagiwe n'amamiliyaridi 20 y'ingurane hazimanganiye. Abantu bashika ibihumbi 7 bakorera muri iryo soko baratakaje akazi. Abahinga mu vy'ubutunzi bavuga ko ica gatanu c'ubutunzi bw'u Burundi cahitanwe n'uwo muriro. Ese amatohoza yashitse kuki? Nkuko vyaba bigenda nta matohoza y'ukuri yabayeho, aho kwitwararika ibijanye n'iyo umuriro wazananye be no kwerekana bakoze amakosa. Mu rwego rujejwe amatohoza witwararitse kuraba y'ubutunzi ku isoko ingene vyari bitunganijwe, naho havuye ifungwa ry'umukuru w'igisagara ca Bujumbura w'ico gihe Nevrare Giswaso we n'abarongozi bishirahamwe Sojemak raba iryo soko. Uwo murwi rero wavuze ko umuriro wavuye ku bateri ryahiye mu kibanza co kudandaza nimero 4 co kwa Vedaste Gasana cari hagati mu isoko, ariko ntiberekane uko babimenye. Umurwi waravuze ko iteba rya kizimyamwoto hariyo ryatumye umuriro urandagata, ariko abajejwe kizimyamwoto ntibigeze batumwa ko canke ngo bakurikiranwe. General Bunyoni ntiyigeze abazwa ko koko kizimyamwoto imwe rudende y'igisagara ca Bujumbura yimuhiriwe kuvomera amashurwe yiwe no kugira neza pisine yiwe.
twibutsa ayandi masoko menshi cyane ahiye imbere n'inyuma y'isoko nkuru ya Bujumbura. Hari isoko rya Kamenge aho yasha irya mbere, hari Ngozi yahiye inshuro zibiri, hari isoko rya Kayanza, hari iryo ku Mabanda, hari iryo mu Kayogoro, hari irya Gitega, hari irya Jabe, Mwaro n'izindi nyinshi. Zose rero ico zahuriza ko nuko zasha ku munsi w'Imana canke dimanche hose nta matoza nyezina yagiye arakorwa. Hari inyifato rero zitangaje z'ubutegetsi zakurikiye iturirwa ry'iryo soko ya Bujumbura. Bukeye iyi soko yaraye ihiye umushikiranganji w'intwari hagati mu gihugu Edouard Nduwimana yavugiye mu nama ko hari umugambi ukomeye wo kubaka isoko rya kijambere imari komerciale mu kibanza cari caraye gihiye. Ntiyigeze havugwa ivyo gusanura isoko, ahubwo havuzwe umugambi bafitiye wamengo vyari vyitezwe ivyo ugusha kw'isoko. Umushikiranganji Edouard Nduwimana tangaje ko gusha kw'isoko nkuru ya Bujumbura ari umugambi w'Imana kugira ngo hubakwe isoko ya kijambere. Myaka 10 irarumanye atagikozwe. Ayo majambo ya Edouard Nduwimana yaje giturumbuka kuko muri Kigarama 2012 rero ibinyamakuru byo muri Kenya byari byanditse umugambi wa MOL yari yemeje kubaka i Bujumbura. Umuntu rero agasigara yibaza ko leta nyene atari yo yari ikeneye kwirukana abakorera mu isoko nkuru ya Bujumbura kugira ironke ikibanza cyo kubaka iyo MOL yari iyemereye abanyamahanga. Havuzwe rero iganagurwa ry'umunyapakistan Ali Somji. Ndimwe gusa inyuma y'uwo muriro umunyapakistan Ali Somji yararashwe mu mangazine yitwa Tronika yari kuri Avenue de la Mission i Bujumbura. Yari muhiriwe ahamagarwa ku telefone n'abantu batamenyekanye avuga ko baje kumuriha. Hageze rero yaciye yicwa. Ali Somji akavuga ko ari we yoba yarazanye ifu canke poudre yakoreshejwe mu guturira isoko ya Bujumbura. Nkuko vyama nta matoza yakozwe kuri iryo ganagurwa. Bamwe rero mu bagenzi ba Ali Somji barahamagawe mu iperereza mu ntumbero yo kumviriza ko hari mabanga Yehova yarabasigaranye. Umuryango wiwe rero warabayeho mu bwoba bwinshi cane ku buryo tubahutse kuvuga ivyo baruzi kuri urwo rupfu rwabo. Haravuzwe kandi ko hari abanyezamu bahora bararira isoko nkuru ya Bujumbura boba baragandaguye kugira ntibaze bavuge ivyo babonye. Hose rero nta matoza yigezwe akorwa. Hari n'urupfu rwa Marcos. N'indi nkuru rero itangaje yakurikiye abaye y'urupfu rubabaje rwa Major Jean Bosco Nsabimana batazira Marcos rwabereye i Nairobi muri Kenya muri Rusama 2013 nyuma y'amezi n'isoko ihiye. Banzagabo yo mu iperereza ry'u Burundi yari yahungutse muri Kigali 2012 tumwe ko na General Adolphe Nshimirimana yatwara iperereza imbere yo gupfa. Marcos yoba yaravuze mu ibanga kari we yashize ibisaso mu rusenge rw'isoko nkuru ya Bujumbura. Ico gihe iperereza ryoba ryarabeshe ko Marcos aje gusanura ivyuma yatanga amajwi mu isoko. Inyuma gato Marcos yoba yarabwiye abiwe ko yagaburiwe ishana, ariko sangira na bamwe muri ba generali. Yagiye rero muri Kenya yitwa ko arungitswe kwivuza. Ahageze rero yaratangaye kubera ubaserukira Burundi Ambassadeur Ezekiel Nibigira yanse kumwakira ngo ntamuzi. Ntivyatevye Marcos yaguye mu bitaro inyuma y'umunsi umwe gusa vyinjiye. Amasoko yacu akemeza ko yoba yapfuye anizwe. Abaturiye isoko rero ntibazotinya no guturira Burundi ngo kubaha guturira isoko nkuru y'igihugu cabaye ikimenyetso gikomeye ko ubutegetsi butwara Burundi taco kubabuka gukora ifata ngo bwerekanye inyuma y'iturirwa ry'isoko niyo bugenda burerekana no mu bindi bihe bigoye igihugu gicamwo kubura impuhwe z'abagowe, amatohoza y'ibinyoma, kwica no kuzivya abazi ukuri, gufunga zirakarengane, gupfukira abakoze ivyaha bikomeye. Inkuru ya Bujumbura yari yubatswe, isoko nkuru ya Bujumbura yari yubatswe kuva mu 1992 ku ntwaro ya Perezida Buyoya, iza kugururwa na Perezida Cyprien Ntaryamira muri Ruhuma 1994. Ntawuzi igihe izosubira kubakwa. Ivyo rero byari biriko biravugwa cane muri iki gitondo. Usabe kugira ngo bisangize bagenzi bawe kugira nabo badacikwa n'amakuru dushikiriza. Fyonda kuri subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko wibuke no kubisangiza bagenzi bawe kugira badacikwa n'amakuru dushikiriza. Mane bahezagire.